Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, Delmito do Amaral de Carvalho, inaugura jardín iha Eskola 4 de Setembru, Namaet, Dili, hanaran Eskola Verde. Ida, rua, tolu. Inaugurasaun Jardín Eskola 4 de Setembru, Namaet, Dili, hanaran Jardín Verde, hala'o sesta-feira, loron 6 fulan Maiu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, Delmito do Amaral de Carvalho, iha diskursu hateten, Diresaun Nasionál Sentru Edukasaun no Formasaun Ambientál promove eskola ida ho naran Eskola Verde. Liuhusi Diresaun Nasionál Sentru Edukasaun i Formasaun Ambientál promove programa ida bolu Eskola Matak ka Eskola Verde, ho nosaun ida katak estudante sira maka agente da transformação, agente transformadora. Ha'u hamriik iha ne'e hanoin hikas tinan 34 ba kotuk, hanesan estudante iha fatin ida-ne'e. Bainhira eskola ida-ne'e iha tempu ne'ebá naran SMA 2, tinan kedua, foin harii iha fatin ida-ne'e, ne'e ONU laran. Ne'e halo parte ba be Caicoli tahu laran ne'e, ONU laran. Ami loroloron mai, ami tama iha, mai eskola, ami-nia sapatu sira dala ruma ami hasai tiha, to'o besik sala laran ami hatais fali sapatu. Ya. Maibé ha'u atu dehan buat ida ba ita-boot sira, segredu ida. Husi eskola ida-ne'e duni maka ha'u hetan oportunidade bolsa estudu ida ba Indonézia. Ne'ebé ohin eskola iha fatin ida-ne'e, hateke ba ita-boot sira-nia situasaun, ha'u hatete ita-boot sira-nia situasaun di'ak liu ami-nia tempu. Ha'u iha serteza katak ita-boot sira aban-bainrua ida ka rua sei mai hamriik iha fatin ida-ne'e hanesan membru governu ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Governante ne'e husu ba estudante sira atu asegura jardín ne'e husi moos ba eskola sira seluk no sosiedade sira iha Timor laran. Entretantu, adjuntu diretór Eskola 4 Setembru Namaet, Câncio Soares, agradese ba governu tanba hili eskola ne'e hodi harii Eskola Verde. Fó agradese ba ita-boot tanba ho laran-luak fó ona oportunidade mai ami ho jardín ida ne'ebé ke kapás, jardín ida ne'ebé ke matak, furak mai eskola ida-ne'e. Ho nune'e mós ha'u sujere ba ha'u-nia estudante sira hotu, ba kolega profesór sira hotu, husi guarda eskola sira hotu, ba oin ami sei proteje nafatin jardín ne'e, sai furak, sai kapás liu ba futuru aban-bainrua mai. Ho nune'e tanba jardín ne'e ninia furak, la'ós ita haree ninia furak de'it, maibé ninia konteúdu iha laran ne'e iha buat ida ne'ebé ke di'ak ba ami Eskola 4 de Setembru. Tanba aban-bainrua ai-oan sira-ne'e moris, ai-funan sira-ne'e buras ne'e hotu, sei fó fila fali oksijéniu ne'ebé ke di'ak ba ami Eskola 4 de Setembru. Adjuntu ne'e mós rekomenda ba Ministériu Edukasaun atu harii moru iha kotuk hodi proteje jardín husi animál sira no dura ba tempu naruk. Partisipa iha inaugurasaun ne'e reprezentante Polísia Nasionál Timor Lorosa'e, PNTL, diretór, profesór no estudante sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.